nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum ai nhtoi shani rai u ga ngu magam gun ni yawng a kawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni Ebri shata 23 ya laban hpang bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata Rata rum 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, asak gunggu wunli wungau lu lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Baw Ginsa Du Awng hkawm tsun ya na Karai mungga hpe hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni yawng Karai Kasang a shaman chyeju hkam la lu ai shani rai u ga. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 24, daw kaji 13 kaw nna 35 hta na rai nga ai. Chyum mungga kadun nkau mi hpe shawng hti na nngai. Dai hta kaga, yu mu, dai shani e nan, shanhte hta na marai lahkawng, Yerusalem mare nna mai 7 daram tsan ai Emaus kahtawng de sa wa ma ai rai nna, dai byin mabyin ni a lam shada tsun chyai nga ma ai. Shing rai tsun chyai nna shada san hkat let sa wa nga ma yang, Yesu gaw shi hkum dai sit sa nna, shanhte rau sa wa ai. Rai timung, shi hpe n chye mu ga, shan a myi hpe myi le le ya mu ai. Shaloi shi gaw nan hkawm sa wa let shada da tsun chyai ai lam gaw hpa lam rai ta, ngu nna san mu yang, shan gaw myi man sum let hkring tsap nga ma ai. Dai rai nna, shi gaw hpa lam rai ta, ngu nna bai san wu yang, shan gaw Nazaret mare na Yesu a lam rai nga ai. Dai wa gaw Karai Kasang a man e mung, masha nlang hte a man e mung, lata atsam hte n-gup hpaji a nsam rawng ai myihtoi wa rai nga ai. Rai timung, hkinjawng agyi ni hte anhte a du salang ni gaw, dai wa hpe sat kau na lam dawdan nna ap kau nhtawm, wudang hta jen da kau manu ai. Anhte chyawm gaw, dai wa gaw Israela amyu hpe hkrang shaw la na wa re ai, ngu nna myit mada nga ga ai. Rai timung, shing rai nna dai lam ni byin ai pyi gaw, dai ni masum ya du sai. Dai hta kaga, lup de jau jau e sa yu ai anhte hpung hta na, numsha ni mung anhte hpe wa shamau mi ai. Shi a moi mang hpe n mu jang, shanhte bai wa nna, dai Madu hkrung nga ai, nga nna tsun ai lamu kasa dan pru ai shingran mu ai lam wa tsun shana mi ai. Anhte hte rau nga ai ni nkau mi mung, lup de sa yu nna, numsha ni tsun ai hte maren mu mu ai. Dai wa hpe chyawm gaw, shanhte n mu ma ai da, ngu nna shi hpe tsun dan mu ai. Dai shaloi shanhte rau shat sha na dung nga yang, shi muk la nna shaman nhtawm, ahkyep alep ngut jang, shan hpe jaw mu ai. Shaloi shan a myi hpaw nna, Yesu re ai lam chye ma ai. Shi chyawm gaw, shan kaw na mat mat wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, Karai Kasang n lawm ai rai yang, htani htana ngu ai asak anhte hkam la lu na n re. Madu Yesu a nni nhkri yubak hkam la ai ngu ai lam mung, asum jaw ai, hkrat sum mat ai, grit nem mat ai lam n rai nga ai. Manu dan dik ai htani htana asak chyeju a matu sak jaw ap nawng ai lam she rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Emaus de sa ai sape lahkawng gaw, Yesu hte rau hkawm sa nga ai rai tim, Yesu Hkristu re ai lam hpe n chye nga ma ai. Shana shat sha ai ten hta, Yesu gaw muk hpe la nna ahkyep alep di nhtawm, shan hpe jaw sha ai shaloi she, dai Madu re ai lam hpe dum chye wa nna, kabu gara let kamsham wa ma ai re. Yesu Hkristu gaw shi a lam hpe tau hkrau nna tsun da wu ai rai tim, anhte a makam masham gaw jam jau jam hkau hkrum ai ten hta mat mat ai, yawm mat ai, malap mali rai mat ai lam byin chye nga ga ai. Yesu Hkristu gaw, "Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw, si mat timung, ahkrung nga na ra ai. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi n hkrum na mara ai, nga nna shi a kasa ni hpe tau tsun da ai ga gaw, Yesu Hkristu hpung shingkang hte bai hkrung rawt wa ai a marang e dik wa sai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw Karai a mungga hta asak hkrung nga lu mi ga, Chyum laika a ga lachyum ni hpe grau chye na hkawn hkrang lu na matu, asak hkrung ai Madu Yesu hta manoi manat kamhpa nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Amen. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu wuli wungau lu lamang hpe hkam madat la lu na ga ai. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang madat hkaja la na ten lamang hta gaw, anhte a Myanmar mungdan ka-ang daw rai nga ai Sagaing hte Mandalay ginwang ni hta, lai wa sai March 28 ya shani, nnang nawn kaba byin lai wa ai majaw, masha law law wa asak si sum mat ai, dum nta ni daw hten agrawp mat ai hpe, anhte yawng mu chye chyalu rai nga ai. Ya aten du hkra mung, nnang nawn tsin-yam a majaw, masha law law jam jau hkrum sha taw nga ai. Nnang nawn kanawn ashun ai lam mung, shani shagu ngu na daram, naw byin taw nga ai majaw, nnang nawn byin ai shara na, ginra masha ni, hkrit tsang myit, hkrit kajawng myit ni hte nga taw ra nga ai. Ndai zawn byin ai lam gaw, dai shara hta nga ai ginra masha ni sha n rai, Myanmar mungdan ting hta nga ai masha yawng hta dingtawk shing n rai, kawai nna, hkra machyi hkrum nga ga ai re. Dai mabyin shiga ni a majaw, masha shagu myit n pyaw ai, myit tsang ai, hkrit kajawng ai lam ni, myit masin hkumhkrang pu ba lam ni hpe hkam sha ra nga ga ai. Galoi bai byin wa na kun, grau sawng ai bai byin wa na kun, anhte kaw mung du wa na kun, nga nna hkrit tsang taw, myit daw myit hten, myit kaji taw nna sha mung, n mai nga nga ga ai. Byin hkrum ai shara ni hta gara hku karum la ra na, nnang nawn tsin-yam hkrum sha ai ni mung, nnang nawn a majaw, matut byin nang wa chye ai, myit hte seng ai hkamja lam, hkumhkrang hte seng ai hkamja lam ni, grau sawng ai madang n byin hkrum hkra, sadi sahka nga sa na ra ga ai. Makau grup yin n san seng ai hte, hka hte malu masha n san seng ai, maza kabai law ai majaw, grup yin hte nbung ni n san seng ai majaw, kap pra ana ni byin wa na hpe mung sadi la na ra ga ai. Grau nna kan ana byin wa na hpe tsang shara nga nga ai. Shara nkau mi hta kan ana byin, shada kap pra re lam ni mung, byin hkrum taw sai rai nga ai. Masha law law hpawng majaw nga ai majaw, nsa sa lam de seng ai kap pra ana ni grau byin law wa chye nga ai. Makau grup yin n san seng ai majaw, ningma ni hta ana kanu shang ai lam ni byin wa chye ai. San seng ai hka lu na matu yak ai majaw, hpyi hte seng ai ana ni byin wa chye ai. Yu, chyi nu, chyi grawng ni law wa ai majaw, shanhte kaw na ana kanu ni kap law wa nhtawm, tukwi ana, hkali ana hte kaga kap pra ana ni byin law wa chye nga ai. Dai sha n-ga, du hkra ladaw dam a majaw, byin wa chye ai machyi makaw manghkang lam ni hpe mung sadi la na ra ga ai. Ndai aten gaw kahtet la ai ginhtawng ta aten rai nga ai. Ya nnang nawn byin ai shara, Mandalay, Sagaing ni gaw grai kahtet sawng ai shara ginra ni mung rai nga ai. Dai hta she nbung laru, marang kaba ni bai wa re shaloi, dum nta hten run hten tsa mat ai majaw, ginsum hkan, gan rawng shingbyi taw ra ai masha ni, du hkra ladaw a majaw byin ai machyi makaw hkamja lam manghkang hpe grau byin hkrum sha ra na rai nga ai. Grau nna asak kaba sai gumgai dingla ni, ma kaji ni, hkamja lam n nga ai majaw, hkamjan lu na n-gun kya ai masha ni a matu tsang shara nga nga ai. jan grai kahtet ai rai yang, anhte yawng chye ga ai hte maren, nga n pyaw ai sha n-ga, pu ba lawan ai, lusha atsawm n kamsha ai lam ni byin chye nga ai. Dai hta she, shara nkau mi hta hka htung hkyet ai manghkang a majaw, lu hka hte lang ra ai hka bai yak hkak rai nna, hkam kaja lam hta grau hkra machyi wa shangun lu nga ai. Dai zawn byin wa ai shaloi, masha gaw myit hkam kaja lam hta bai hkra machyi wa na sha rai nga ai. Ya byin lai wa sai nnang nawn gaw, n-gun kaba na, grai sawng ai hku byin lai wa ai majaw, masha asak si law ai, hkala nba hkrum law ai, dum nta ni law law daw agrawp, hten run hten za hkrum ai majaw, dai mabyin hpe tatut hkrum sha ra ai masha law law gaw, hkumhkrang hkra machyi daw hten hkrum ai lam n nga ai rai timung, myit hte seng ai hkam kaja lam, myit ana hkra machyi hkrum ai masha ni law na sha rai nga ai. Nnang nawn byin ngut ai hpang mung, shani shagu ngu na daram, kaji kajaw, nnang nawn ashun dingyang naw rai nga ai majaw, grau nna masha ni a myit hkam kaja lam hpe hkra machyi shangun nga ai re. Hkrit tsang myit hte nga taw ra ai, shana yup yang mung, kajawng rawt ai, hkrit na zawn re yup mang mu nna, kajawng shangun ai, byin hkrum lai wa sai hkrit kajawng lam ni hpe jahkring hkring sha bai shingran mu ai. Hpa hpe mung hkrit tsang myit sha rawng mat ai, myit kaji, myit daw nna, hpa hta mung myit n lawm mat ai zawn re ai myit ningma ni lu mat chye nga ai. Rai yang, dai zawn nnang nawn hpyen, nnang nawn tsin-yam hpe tatut hkrum sha nga ai masha ni hpe, anhte gara hku karum ya mai na ga ai kun? Byin ngut ai hpang, shawng madung ra kadawn lam gaw, hkala nba hkrum ai ni hpe hkye shaw mawai la lu na matu, hkyak hkyak hkye mawai lam galaw na ra ai. Hkra machyi hkala hkrum ai masha law sai re majaw, htawt sit hkawm mai ai tsi rung tsi gawk ni lawan ladan hpaw lajang nna, hkyak hkyak tsi garan jaw ai lam ni galaw ya na ra ai. Kungkyang ai tsi sara sarama ni law hkra nga na n re majaw, tsi hpaji sharin da yu ai ni, masha asak hkye hpaji sharin da yu sai ni yawng, shang karum lawm na ra ai. Malu masha hte ra ai arung arai ni hpe gaw, mai byin ai ni yawng jawm karum wa na re. Dai shaloi mung, jaw ra ai, karum ra ai masha law na re majaw, tinang langai hkrai rai, dinghkrai karum ai hte sha tang du na n rai sai majaw, masha law law karum ai hta shang lawm nna, rap ra ai hku lawan ladan rai, karum ya lu na mung ahkyak ai. San seng ai hka hte malu masha ni lusha na ra ahkyak ai zawn, masha shagu maza ni hpe atsawm rai, kabai nna makau grup yin jasan jaseng lam hta shang lawm na mung grai ahkyak nga ai. Bai nna, dum nta daw hten agrawp masai re majaw, jan kahtet dam hte lamu marang kaw na makawp maga la lu na matu, shi malum ai nga shara grai ra ahkyak nga ai. Kahtet ta re majaw, layit, nbung katsi jak, hka san hka hte dat sa ntsin ni karum ya na, ra nan ra nga ai. Tsin-yam hkrum masha ni hpe ja gumhpraw arung arai ni n lu karum jaw ai rai tim, aten jaw sa karum la mai ai zawn, tsawra myit madun dan ai, n-gun jaw ga tsun ai lam ni hte karum ya na mung, grai ahkyak ai hta lawm nga ai re. Dai shaloi she, shanhte hta hkam sha taw ai myit ningma ni, myit ru myit kaji, myit tsang lam ni yawm mat lu nna, shawng lam a matu n-gun bai ta ting la lu na rai nga ai majaw, shada da n-gun jaw karum shingtau la, tsawra myit madun let, jawm madi shataw pawn ba la na, ra ahkyak la nga ai. Dai majaw, tinang mung yak hkak taw ai majaw, ja gumhpraw arung arai ni jaw nna n lu karum ai rai tim, tsawra myit madun ai hte karum shingtau ai lam shang lawm mai nga ga ai. Lam amyu myu a majaw, tsin-yam hkrum sha nga ai ni yawng hpe, Karai Kasang lanu lahku bausin makawp maga ya nga u ga. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Wa Shabyin Francis sumsing mungdan de wundoi mat wa ai shiga. Wa Shabyin Francis gaw, lai wa sai April shata 21 ya shani, Myanmar mung gindai ahkying 12 manit 5 ten tup hta, Roma mare Vatican shi a hkring sa ai nta hta, Madu Yesu hta wundoi mat wa sai lam hpe chye lu ga ai. Wa Sha Byin Francis gaw April shata 20 ya, Madu Yesu Hkristu si kaw na bai hkrung rawt ai Paska poi nhtoi shani e, misa hkungga nawng jau let, hpung masha ni hpe pru wa nna shaman ya ai rai nga ai. Shing rai, dai Paska shani na misa hkungga hta Wa Sha Byin shi a mungga hta anhte Myanmar mungdan a matu mung shi tut e kyu hpyi ya nga ai lam hpe e tsun dan ai. Matut nna mung, Myanmar mungdan hta e majan hpyen, nnang nawn hpyen hkrum sha nga ai Myanmar mungchying sha ni, jam jau jam hkau hkrum nga ai ni a matu mung, tutnawng laksan akyu hpyi karum ya na matu, Wa Sha Byin hku na aja awa tsun shadum lai wa sai rai nga ai. Wa Sha Byin a masin salum hta anhte Myanmar mungdan hpe e galoi mung myit dum let kyu hpyi ya nga ai hpe anhte yawng chye nga ga ai hte maren, shi si na shawng shani e pyi gaw, Myanmar mungdan a matu ja ja akyu hpyi ya lai wa sai. Shing rai, Wa Sha Byin Francis n nga mat ai shiga hpe na ai hte maren, April shata 21 ya shana de lai wa sai 2017 ning ten Wa Sha Byin Myanmar mungdan de sa du kawan ai ten hta, shi masum ya sa du hkring sa la ai Saint Mary jawng wang sara ni a nta kaw e, shi yup hkring sa ai shara hta, shi shanu nga lai wa sai gawk na chyoi pra ai hkum htingnu kaji a shawng kaw, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hte Wa Sara Daw ni, Wa Jau ni, Mama ni, ap nawng magam gun ma ni yawng pawng let, Wa Sha Byin a wenyi a matu, Rosary hti akyu hpyi ai lamang hpe mung galaw lai wa sai rai nga ai. Tut nna Wa Sha Daw Kaba Cardinal Charles Bo hku na mung, Wa Sha Byin Francis a matu laksan misa hkungga hpe April shata 22 ya shana maga de hkying 5 aten tup hta Saint Mary Cathedral nawku jawng kaw Wa Sha Daw Kaba Cardinal Charles Bo hte Wa Sha Daw ni, Wa Jau ni jawm pawng let, misa hkungga jawm nawng ya na re ai majaw, Yangon mare kaba hta du nga ai nawku hpung masha ni mung mai byin ai made sa lawm akyu hpyi shang lawm na matu, Cardinal kaw nna laksan saw shaga da nga ai re. Shing rai, Myitkyina jawng ginwang kata hta e mung, ginwang up Wa Jau John Kalang La Raw woi awn nna, hpung masha ni hte dai pawt hkying 6 na misa hkungga hta Wa Sha Byin Francis a wenyi a matu laksan misa nawng kyu hpyi ya sai rai nga ai. Ya ten hta Paska ladaw rai nga ai majaw, Wa Sha Daw ni, Wa Jau ni, kaga jau ginwang de Paska hpung gwan hkawm ai aten ladaw rai nga ai majaw, Wa Sha Daw hte Wa Jau ni bai du wa ai hkrum ra ai aten hta, Wa Sha Byin Francis a matu matut nna misa hkungga nawng ya na re ai lam, aten lamang ni hpe seng ang ai ni kaw nna ndau shana ya wa na re ai lam hpe, ginwang up Wa Jau John Kalang La Raw tsun ndau ya sai rai nga ai. Shing rai, shiga madat ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng, Myanmar mungdan hpe mung grai tsawra let, galoi e mung bausin karum madi shadaw ya nga ai Wa Sha Byin Francis a wenyi ngwipyaw ai sumsing mungdan hta langai nga lu ga a matu, anhte nang ngai yawng mung, tinang du nga ai shara kaw nna, aja awa Wa Sha Byin a wenyi a matu laksan akyu hpyi ap nawng daw jau ya nga ga ngu n-gun jaw dat let, anhte RVA Jinghpaw Nsen Shapoi Dap magam gun ni kaw na mung, ja ja kyu hpyi ya dat ga ai law. Wa Sha Byin Francis a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta htani htana ban sa nga u ga law. Amen. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, Iron Kachin mahkawn da ai, Edin Sumsaw ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Panghkak Jau Ginwang Loi Je Aung Nan hta shanu nga nna, ya Miwa mung Shili Jau Ginwang Hku-u mare kaw shanu nga ai, Bulu Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai ya ten nnang nawn a majaw, majan tsin yam a majaw, myit ru myit kaji hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng, Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai hte, shim lum ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau Aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Karai Kasang jaw ai sali wunli rai nga ai kasha ni, Lasham Ivan, Maria Goretti, Nu San Lung, Yawhan Lasham Naw Mai, Thomas Lasham Sating Awng, Philip Lasham Tum Ai yan nau ni a prat shawng lam mahkra hta, ngwipyaw hkam kaja let Karai Kasang hpe tsawra hkungga chye ai, tinang a Catholic makam masham hpe kangka sadi dung kamsham chye ai, lusut lusu, rawt jat galu kaba wa ai hte, jinghku jingyu ni yawng hpe tsawra hkungga chye ai kasha ni byin tai wa mu ga, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Manmaw Sasana Namlim Pa Jaw Ginwang, Munglu Sara Ninghtawng, Hpaga-rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Mukawng Jaw Ginwang, Namsheng mare kaw shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw, ya Pangwa ginra kaw du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ngai hpe lam amyu myu hku nna, karum la sai chyeju madu ni rai nga ai, Shayi Maji Htu Hkawng, Sara Num Cecilia Lang Myaw, Teresa Labang Roi Seng ni yawng hpe chyeju dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmauk Jaw Ginwang, Manbung Kahtawng kaw shanu nga nna, ya Sumtsan de du taw nga ai Monica Nhkum Pri Lum kaw nna, hkam la lu sai chyeju ni a matu, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten tsan gang nga ai, nu tsawra dik ai Ma Rita Hkawn Awng, asak 11 ning hpring shangai nhtoi shani, ngai kanu ma hte rau n lu nga rai tim, Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya ai hte, myit su ai kasha rai nga u ga, ngwipyaw hkam kaja nga u ga ngu, ngai kanu du nga ai shara kaw na kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Nhkum Pri Lum hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Edin Sumtsaw ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Nang ngai hpe kau tawn da, ngai dum nga ninglen, nang ngai hpe malap kau da, na a tsaw myit wa, nye a ntsa hta, kaju kalim nan zingri da. Adam a tsawra myit, Ewa ntsa, agung alau lam shi hta hkrum, chye nga ninglen, Karai a ga lale, Eden sun na pru, dai ram wa shi hpe sung sai nga. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng hta grau dum ai. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng hta grau tsaw ai. Mani mi mu yang chye nga ai, hkrap na zawn nga. San mat yang grau dum ai, si wa na zawn nga. Ngai hkrai myit di na, ngai hkrai tsawra na, dai tsawra myit hte nang hpe hku da na, dai tsawra myit hte nang hpe pawm da na, dai tsawra myit hte nang hpe ma-um da na. Oh, she nang madat yu, atsawm sha hkam sha yu, shani shagu nang hpe dum nga ai, shana shagu nang hpe tsaw nga ai, na a ga rai yang, matsup rai tingkam ai yaw, na a matu na yang, Karai a ga hpe pyi ngai lele wi. Ngai tsaw nga ninglen, nang ngai hpe kau tawn da, ngai dum nga ninglen, nang ngai hpe malap kau da, na a tsaw myit wa, nye a ntsa hta, kaju kalim nan zingri da. Adam a tsawra myit, Ewa ntsa, agung ten, Karai a ga lele, Eden sun na pru, dai ram, wa shi hpe saw sai nga ai. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng hta grau dum ai. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng hta grau tsaw ai. Lani mi mu yang chye nga ai, hkrap na zawn nga. San mat yang grau dum ai, si wa na zawn nga. Ngai hkrai myit dik na, ngai hkrai tsawra na, dai tsawra myit hte nang hpe ka-up da na, dai tsawra myit hte nang hpe bawm da na, dai tsawra myit hte nang hpe ma-um da na. Oh, she na madat yu, atsawm sha hkam sha yu. Shani shagu nang hpe dum nga ai, shana shagu nang hpe saw nga ai, na a ga rai yang, matsup rai tingkam ai yaw, na a matu nga yang, Karai a ga hpe pyi rai lele gwi. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng hta grau dum ai. Yawng mayawng, yawng mayawng, yawng hta grau tsaw ai. Lani mi mu yang chye nga ai, hkrap na zawn nga. San mat yang grau dum ai, si wa na zawn nga. Ngai hkrai myit dik na, ngai hkrai tsawra nga, dai tsawra myit hte nang hpe ka-up da na, dai tsawra myit hte nang hpe bawm da na, dai tsawra myit hte nang hpe ma-um da na. E, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-51-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadik an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. 187 ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.